Үтүө күннэн спорду таптааччылар, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр билигин эһини кытта бары тэҥҥэ Лига чемпионов диэн хапсаҕайга күрэхтэһиини көрөрбүт хаҥалыахпыт. Уонна эһитин кытта тэҥҥэ бу күрэхтэһиини көрүөхтэрэ Дьулус Захаров уонна Власий Сергеев. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, тобу хапсаҕайбыт саҕаланна. Манна туна 32 күстээх бөҕөс кииристэ. Иннигинэн биһи туохтаҕаны манна тугу оһох киссибитин саҕалыыбыт бу биир чаас иһигэр барытын батарарга быһаарыммыппыт инньэ гынан көрөрбүт курдук иһин итиэр кыһыл муннуктан Айтал Михайлов уонна кини утары күөх муннуктан Владимир Данилов. Бүгүн кырдьык элбэх, олох элбэх кииссии буолуо, элбэх интэриэһинэй кииссии, ону дьэ кырдьык Дьулус эппитин курдук барытын биир чаас иһигэр батаран то үөрүүнүн-көтүүнүн көрөр буоллахпыт дьэ. Дэрэ. Оннук оттон киисилэри ылан көрүөххэйин, киисилэри ылан көрөр буоллахпытына манна 32 спорт маастардара бары киирдилэр. Бу уолаттар киисилэрин хапсыһыыларын биһи барытын быһан оҥордубут. Ол курдук оттон билигин бу аҕыйах күн хаалла Айтал Михайлов хапсаҕайга Сахалин спордун маастара үлэлиир уонна көрөрбүт курдук олус үчүгэйдик утарсааччытын умса тардан халқы кыайыыны ситиһэн бастакы хапсыһыыга бастакы кыайыыга онно тобу күрэхтэһии бастакы үчүгэй хамсыгын көрдөрдө. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, хапсаайга Хахарин спордун маастара быйылгы МВД бириһин 130-тан таха киһи киирсибитигэр чемпиона Айтал Михайлов. Айтал Михайлов бэйэтэ олус үчүгэйдик киирсэн көрөрбүт курдук кырыһылай кыайыны ситистэ. Да, ну көрүөххэ хатылааһыны хайдах кыайыны ситиспит Айтал Михайлов. Айтал Михайлов оттон бу көртии хоту тент командатыттан киирсэ сылдьар. Бу Оттон хамаандалар диэн бу уолтарга бары барыларыгар бары бидилэригэр тус-туһунан хамаандалаахтар. Иннигинэн көрөбүт курдук хоту тент уола эрэлээх кыайан иһитистэ. Дэрэ билигин киирсиэхтэрэ, биһини видер таҕыстылар. Чиржап Ачиржапов Байдам плюс хамаандатыттан уонна кини утары Айхал Антонов, Мосты Севера и ОАО Татта Автодор. Бу Айхан Антонов бэйэтэ көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара буолар, Саха Республикатын биир сүүмэрдэммит хамаандатыгар баар уол көҥүл тустууга кини 61 килэ быйыл Дальний Востокка таххан тэҥ киирсиигэ Эдуард Григорьевка сабырыттарбыта. Онуттан элбэх көртүүлэри кыайа хотоһо диэн киһи буолар. Онтон кини турсааччыта күөх муннуттан Хаҥалас Хохойо Хотойо олус үчүгэйдик тустар Ачиржап Ачиржапов бэйэтэ Бурятия Көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ буолар оҕолорго Россия чемпиона Бурятия хамаандатыттан кыттан, билигин Саха сиригэр кэлэн олорор, Саха сиригэр Хаҥаласка күтүөттүүр. Инньэ гынан бу хапсаҕайы эмиэ ылынан дьэ уолбут олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар уонна быйылгы 70 киилээхтэргэ диэри республика Аар Дархана эһигини тиэрдибэ 70 киилээхтэргэ биһи бүгүн көртүбүтэр Ачиржап Ачиржапов күөх муннуттан кэлэн киирсэ сылдьар. Блин көрөрбүт курдук Айхан Антонов биир баалы бээтигэр уһурунна. Оннуттан кырдьык Дьулус бу кыттааччылар туһунан этэр буоллахха элбэх оттон кырдьык хапсаҕай бастыҥ бөҕөстөрө кэлэн кытта сылдьаллар ону таларга төһө ыарахан этэй? О, таларга олох чэпчэки этэ тоҕо диэтэргэр биһи манна туох баар күүстээхтэри барытын ыламмыт мустубут инньэ гынан дьэ бу онно көрөрбүт курдук 32 олох күүстээх уолта киирдилэр оннуттан Бу мин санаабар бу уолтары көрөн туран ким даҕаны бу бүгүн бастыыр бастыыр диэн эрдэппэтэх буолтаах ким даҕаны манна алхас киирбит киһи диэн эппэт буолтаах диэн диэх баҕарабын. Дьэ Айхан Антонов киирдэ ону көрбүт курдук бу мельница диэн албаһы устойкаттан оҥороору бэйэтэ дьэ эчэйии ылла инна Айхан атаҕыттан хомойуох иһин тостон хаалбыта. Биһи манна республиканскай ырбыт балыһаҕа Айханы көрдөрүнэммит билигин атаҕа Тэҥҥэ буолан, аны 2-3 ыйынан көҥүл тустууга дьэ төннөн кэлиэхтээх Айхан Антонов. Онтон барыта бэйэтин тулуктаах уолтан маннаттан билигин хатылааһыны көрүөхпүт. Хатылааһыҥҥа тот Айхан сыһа өктөнөн кэбистэ. Гынан манныгы кыайыытын сурунна. Бүгүн көртүбүтүгэр Ачир Ачиржапов. Байдан плюс командатыттан. Табу көрөрбү Ачиржап, Ачиржапов кэлэн Уолу поддержкалаата. Хайыр да кэх оттон спорка чэйи диэн бар. Оннук оттон тохтоон онно киһи хайаабат диэн этиэх баҕарым бу. Үчүгэй бар киирдигин айхаантына. Бу уонна үөһэттэн албас оҥороору бэйэтэ атаҕынан киирэн хаалла. Дигин оттон албаһа хатаммыта буоллар мельницата сүрдээх үчүгэй буолуохтаах этэ. Билиҥкис хатылаһаны көрүөхпүт. Бу атахха киирдэ. Мельница ылла. Ону бу салхыы барар ыча атаҕа туора баран хаалла. Кимиэн спортка буолааччы эмит биһи бары билэбит, өссө төгүл иннин биһи көрөөччүлэргэ тириэрдэбит. Ачир Ачиржаповтан очертах кыйын сурунна, оннуттан олох кылбар кыйын иһитистэ. Дьэ билигин онтон эһигинитигэр спорт Якутия хаһыат бэйэтин хапсаадьыта Ехайын Андрей Захаров хапсаага Сахарин спордун маастара уонна кини утары таҕыста хапсаага республика алта төгүллээх. призера Рустам Прокопьев Саха спецмонтаж 95 хамаандатыттан. Бу Рустам Прокопьев диэн Саха Республикатын биир саамай стабильный тустууга хапсаадьыта буолар. Бу уол таҕыста даҕаны биһи куруутун үчүгэй сытыы хамсаныылары, дьиҥнээх хапсаҕай албастарын көрөөччүбүт. Бу тыһырыга оннук буолайын элбэх киһи кэтэспитэ, онно бу Спорт Якутия хаһыат туох оҥорбута дии. Прогноз, оннуттан хаам элбэх киһи бу Рустам Прокопьевы кыайыннар бары суруйбуттар этэ. Это прогноз ханнык баар көрүҥҥэ баар буолар, ол эмиэ хаһан баар интэриэһинэй буолар. Оннуттан бу билэрбит курдук Дьулус быраабылабыт иһин атын холостугунан ыытыллыбыта Лига чемпионовпут, ону көрөөччүлэрбитигэр быһааран кээһэххэ туох уратылааҕый? Бу холобура атын хапсаайга бу уолтар маннык сырыттахтарына халлаантан ыланнар утарсааччыгар эн көҕө туһуннаххына эбэтэр утарсааччыҥ көҕө туһуннаҕына эйиэхэ баал эбэтэр утарсааччыгар халлаан тылан биэрэллэр. Манна буллаҕына биһи көбүөртэн таҕыстаххытына биирдэ эрэ баал биэрэбит диэппит, көбүөр таһыгар таһарбыт киһиэхэ биирдэ эрэ баал. Оннуттан ким элбэх бааллаах эбэтэр ким бүтэһик баалы ылбыт бу куустуһууга захваты талар. Инник гынан механавар хуйда зрелищный буллайхайын билинтэн көрөппүт. Бу Андрей Захаров хуйда Бросковой ол оннуттан көрөбүт курдук бу бырахса хатаата ол эрэн Рустам Прокопьев олус үчүгдүк киһитин көрсөн иккис нөмерин үллээн утарсааччытын быраҕан эрэллээх кыайын хитистэ. Саха спецмонтаж 95 хамаандатыттан Рустам Прокопьев. Уонна манна быраабылаҕа биһиги финальный хапсыһыыга киллэрбиппит. Финальный хапсыһыы икки кыайыыга диэри буолбута. Иннигинэн көрөөччүлэр олох инньэ бүргүс үрдүгэр олорон көрбүттэрэ. Эһибэт эмиэтин хайдах ыһыы-ыһыы буолбутун көрүөххүт. Уонна түмэханавар үчүгэй быраабыла. Это кырдьык бу быраабыла туһунан кэпсэтэрдахпытына доруобуна көрдүбүт. Туох уларыйыы баарын, оттон дьыл оттон кыттааччылар күрэхтэһии кэнниттэн бээлэрэ туох дииллэрий маннык формат туһунан? Кыттааччылар, күрэхтэһээччилэр олох сөбүлээбиттэр этэ. Кырдьык даҕаны олус үчүгэй. Оннуттан уонна киисэр наһаа үчүгэй диэн билиммиттэрэ. Дьэ билин кыһыл киирдэ Саха Республикатын аатырбыт хапсаадьыта, аатырбыт тустууга норуоттар икки класстаах спорт маастара Александр Птицын. Кини Питерс хамаанда хамаандаттан сылдьар киирсэр, оннуттан кини биир дойдулааҕа Мэхэ Хаҥаластан эдэр маастар буруолу сылдьар Дьахапсаага Саха Республикатын маастара, иккис республиканскай балыһатта хамаандатыттан Серафим Терентьев. Дьэ бу уолтар киирсилэр эмиэ үрдээх интэриэһинэй. Федерация кубогар ким дьэ киирсэрэ, ким Мэхэ Хаҥалас нүөмэргэ улууһугар бастакы нүөмэр буолара быһаарылар этэ. Ону көрөрбүт курдук Серафим Терентьев олус үчүгэйдик сахалыы түргэннэн салгыы көбүр кытыытыгар утарсааччытын үөһэттэн быраҕан эрэллээх кыайан ситистэ эдэр маастар Серафим Терентьев. Күөх муннук. Дьэ, Көрөрбүт курдук Серафим Терентьев кыайыыны ситистэ уонна билигин биһи хатылааһыҥҥа хайдах уолаттар хамсаммыттарын көрүөхпүт. Бу Александр Петрович эмиэ эриллэн буруллан киисээччи бэйэтиттэн ууга хаарга киирэн ардыга суллан иһэн сулларааччы, ардыга сулларан иһэн суллааччы, онуттан үрдээх настроениеттан тутулуктаах хапсаадьы диэн этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ билигин онтон Айсен Егоров Кыһыл муннук Саха спецмонтаж 95 бутон строительный компания буолар. Уонна кини утары таҕыста Владислав Левчиков UDS Games диэн бу меттон хаҥа рекламанан дьарыгырар фильма хайыҥ бу соҕуруу дойдуттан кэлэн саха сиригэр эмиэ күүскэ үлэлэрин саҕалара саҕалаабыт Руслан Михайлов бэйэтэ аҕалбыт фирмата буолар. Дьэ кини бэйэтин биир дойдулааҕын бу Владислав Левчиковы туруоран киисиннэрэ сылдьар. Владислав Левчиков туһунан кэпсиир буоллахпытына кини бэйэтэ Кэбээйи улууһун Мукучу хапсаайга оскуолатын иитиллээччитэ Михаил Васильевич Иванов биир бастыҥ уола буолар. Кумахха тустууга аан дойду чемпиона. Онтон Дебайсен Егоров бэйэтэ эмиэ олох эдэр хапсаадьыт буолар. Саха Республикатын биир күүстээх маастара. Оо, туону көрөрбүт курдук бу бу киисигэ оттон үрдээх элбэх киһи Айсен Егоровка укпута тоҕо диэтэргэр кини 75 кило олох яһын үрбэккэ чистай яһын 75 кило буолар. Онтон дьэ Владислав Левчиков 62 кило киссэр эдэр хапсаадьыт. Оннуттан көрөрбүт курдук Айсен Егоров олус үчүгэйдик формалаах кэлбитин Владислав Левчиков туохтан эмэ көрүөх кэттэ Үрдээх эрэллээхтик кыайда кыдьыати Канада Владислав Левчиков. Онно бары билэрбит курдук күрэхтэһиибит 75 киилэҕэ дылы ыытыллар. Ону биһи эмиэ билэбит булаан баарда дьулус кэлин будан үрдүк ыйааһыҥҥа ыытар күрэхтэһиини. Оттон оннук былааннар кэпсэтиилэр бааллар. Онуттан биһиги халқыы хайдах буоларын көрөн иһэппит билигин эһиэхэ тугу даҕаны эрэнэр кыам суох. Биһи билин тохопсаабытай кириэххэйиҥ Семен Кычкин ООО Тииттен бу чааһынай дьиэлэри тутар тэрилтэттэн кэлэн киирсээдэр Айсен Теплухов директор буолар. Бу тэрилтэ директора онуттан олох эдэр Тэрил тэрилтэ эдэр тэрилтэттэн эдэр уол киирсэ сылдьар Семен Кышкин тобугар тиһи биир эмиэ арылыыта буоллайы эрдэттэн этиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан бу кинини утары Дьааҥы улууһун администрациятын командатыттан Алексей Эверстов. Алексей Эверстов оттон биһи кинини хапсаайга эрэ буолбатах, биһи кинини оттон араас көрүнэргэ киирсэрин билэбит. Ол курдук кини бильярдка аан дойду үс төгүллээх чемпионун Александр Чепиговы сахалартан икки эрэ киһи кыайбыта, олортон биирдэстэрэ дьэ бу Алексей Эверстов буолар. Кырдьык талааннаах киһи барытыгар дьэ ситиһиилээхтик кыттар. Уонна оттон биһи билэрбит курдук дьэ бу интэриэһинэй кыраһыабай бырахсыыны көрдүбүт дьулус уже бу билигин биэриибит саҥалыытыгар уонна билэрбит курдук спецприз биһиэхэ баар бу күрэхтэһиигэ ол спецприз туһунан кэпсиир буоллахха. Оттон спецприһи биһиги кэрэн арбыт Олеся Сосинайын ИП предпринимательство кыһа турурдай хайың манна ким бастыҥ үчүгэй үрдүк быраҕыыны көрдөрбүт сааланы сэргэхсиппит киһи Дубайга аны хайын Дубайга дьэ сынньанан кэлиэхтээх инник гынан бу бэйэ илэ хараххытынан көрөрүн ким быраҕыыта үчүгэйин ким үчүгэйдик бырахпытыттан Дубайга сынньанан кэлэр путевканы илиитигэр ылыаҕа. Мин санаа орто олох үчүгэй бириисиһаны. Олох сүрдээх үчүгэй мотивация кыттааччыларга кырдьык. Дэрэ билигин захват. Ону Алексей Версеп кидди кирээттече Заур Батаев хөбүлээн туттар албаһын оҥорон көрдө. Олорунта Семен Кышкин күүһэ бэт буолан киһитин күрдьэн кэбиһэн үрдүгэр баар буола түстэ. Иннигинэн манна гиргирин кыайда. Оо Тиит хамаандатыттан Семен Кычкин. Кыһыл муннук. Олох кырыһыабай оннуттан интэриэһинэй хапсыһыыны көрдөрдө. Бу халхы биһи көрөбүт. Алексей Верстап те бырахсан көрдө. Олор онтон арый кыл мүччү каллыбатайан таманна этиэхпитин баҕарабыт. Дара билин биһи хатылаһан кэнниттэн Евгений Габышев уонна Владимир Афанасьев кисиэтин көрөрбүт хаҥалыахпыт. Көрөрбүт курдук Евгений Габышев Кыһыл муннук Афанасий Афанасьев Владимир Күөх. Оттон бу Евгений Габышев бэйэтэ Япошка хамаандаттан киирсэр, автосервис Япошка. Онтон Владимир Афанасьев Саха Экстрим диэн бултка, сиргэ-уокка кэтэр таҥаһы атылыыр маҕаһыын аатыттан киирсэ сылдьар диэххэйиҥ. Евгений Габышев уонна Владимир Афанасьев киирсилэрэ өрүү сүрдээх сытыытык барааччы. Владимир Афанасьев Манчаары оонньууларын призера, онно бу уолтар инникитигэр киирсэлэригэр Мин өйдүүбүнэн куруук Владимир Афанасьев эрэллээх кыын ситиһэрэ буоллаҕына, бу ырыга атахха киирэн баран, дьэ бэйэтэ хаалан хаалла. Тобуктаан кэбистэ. Власий дьэ билин өйдөөн көрөр. Иннэ тобуктаабатаҕа буоллар, Владимир Афанасьев дьэ ыраатар киһи хаалла диэппин баҕарабын. А то онно бэйэбит көрө был Евгений Габышев хайдах үөрэрин, хайдах курдук үөрэрин. Дэрэ онно бу хатылаһаҥҥа. Ол дьэ кырдьык. Олох үчүгэй атахха киирэн манна мүччүк тобугунан тайанан кэбистэ. Онтон Евгений Габышев бары билэргэ курдук хапсаайга тобуккунан, тоҥолоххунан, илиигинэн кып-кырдык көбүөр сыккыннаран ылыннааны кыайтараҕын. Инньэ гынан Евгений Габышев манныгы кыайтын сорунна. Билигин онтон иһиннитигэр Кыһыл Мунтан киирдэ Тэтим спортивнай маҕаһыыны таҥас маҕаһыын атылыыр хамаандатыттан Саха Республикатын абсолютнай чемпиона элбэх квартирга кыайан-хотон бэйэтин баарын биллэрэ сылдьар Дмитрий Ушницкий таҕыста Кыһыл Муннук уонна кини утары таҕыста ООО Тит хамаандатыттан иккис уол бу республикабыт биир бастыҥ тустууга республикабыт биир хаамай бырахсан элгэлдьитэн тустар тустууга Револий Самсонов Күөх Муннук. Уонна көрөрбүт курдук. Бу Дмитрий Ушницкай. Инник да буолааччы хапсаҕайга. Утарсааччы бидде даҕаны таарыбакаата холлорда. Олус үчүгдүк сылларда Тому Дмитрий Ушницкай бэйэтэ көҥүл тустууга тустар уолтарыгытта сүрдээх үчүгдүк табылан тустабын диэн бэйэтэ билинээччи. Онто кини республика чемпионатыгар манныгы миэстэһин кисэригэр Виктор Садник ылбытын өйдүү буолтаах. Бу. Бидде да таарыбакаата. Дорсааччын салхыта төбөттөн умсатардан түһэрэн колбар кыайын итистэ Дмитрий Ушницкий. Кырдьык сүрдээх үчүгэй хамсаныынан дьэ кырдьык кыайыыны иһитистэ. Билигин Эрэ билигин то адьырҕалар киирсэ таҕыстылар ол курдук приоритет ООО приоритет диэн бу недвижимо сир уот ону таһынан квартира чааһына дьиэ атыылыыр маҕаһыын командатыттан таҕыста Денис Сивцев бэйэтэ республика элбэх күүстээх квартиралар кыайыылаахтара хотулаахтара олоҥхо ыһыаҕын абсолютнай аар дархана таҕыста эгинниитигэр Көҥүл тустууга Дальний Восток бириһин призера уонна кини утары таҕыста эмиэ спортивнай маҕаһыын спортивнай таҥас маҕаһыынын Асикс Александр Урюмин хаһаайыннаах дьэ уола таххан киисээдэр Игнатий Андросов Игнатий Андросов диэн оттон республикабыт биир саамай тарбахха батынар спортсмена болар кини бу хапсаҕаны эрэ буолбакка, көҥүл тустууну эрэ буолбакка ММА көрүҥҥэ Россия бүккүстээх байыһа буолар. Билин көрбүк Денис Сивцев төбөтүн быдьаттаран Игнатий икки тустуу маастара көрбүк үһэттэн киһитин баттыы сылдьар. Бу уолтар иккиэн одноклассниктылар, онон оҕор дөхтөртөн билсэллэр, онно көрбүт курдук эмиэ да бырахсыы буолла. Олус үчүгэй бырахсыы буолла, билин хатылааны көрөппүт, оннуттан Денис Сивцев манныгынан көбөрү тайанна. Онон кыайыынар илээтик ситистэ Игнатий Андросов. Нары билин кырдьык хайдах табыллыбытын биһи хатылаан көрүөхпүт, ото судьуйабыт сразу көрдөрдө кыайыыны Игнатий Андросов итистэ диэн. Олох тэбис тэҥҥэ баран түстэр уолта диҥэ. Денис еще бадык саҕалаата. Онтон дьэ тэҥ бырахсыы түмүгэр Игнатий Андросов кыл мүччү дьэ хойут көбүөрү тайынан кини кыайыыны ситистэ. Дьэ Ваир Бурсов Туймаада лизинг хамаандатыттан кыһыл муннук уонна кини утары Иван Собакин балыһа кишнемеда балыһа хамаандатыттан киирсэ сылдьар оннуттан көрбүт курдук хапсаайга хахерин спордун маастара Иван Собакин көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастарын Ваир Бурсовы атахтаан аҕыйах сүгүндэһигэр ыраас кыайыыны ситистэ. Сүрдээх түргэнник дьэ кырдьык кыайыыны ситистэ. Би хаҥардыы ааттарын, хамаандаларын ааттаабыппытын кэттэ киирсибит түмүктэнэн хаалла. Хатылааһыны көрүөххэ. Уолаттар иккиэн атахтаһан. Иккиэн утары атахтаһыы түмүгэр Иван Собакин арыйдааны ордук буолан, утарсааччынын олус үчүгдүк сулларан, эрэллээх кыайын ситиһэн, иккис эргииргэ дьэ холкутук таҕыста эйэххэй. Таваир Бурсова манна мин эмиэ олох үчүгэйдик киирсэ ыйаһынаабытым. Туймаада Лизин хамаандатыттан манна арыллан тустуу ыйаһынаабытым. Оннуктан оннук буолбата. Көргү курдук республикабыт биир эмиэ күүстээх садьыта Иван Собакин холку кыайын ситистэ. Дьэ билигин онтон Саха Республикатын аатырбыт хапсаадьыта аатырбыт тустууга Александр Иванов таҕыста. Биир хапсаҕай виртуоһа Ехайын көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара буол эмиэ иккис нүмердээх балыһа аатыттан киирсэ сылдьар уонна кини утары Сахамин Степанов. Сахамин Степанов эмиэ оттон тэтим диэн аныгылыы көрүүлээх бэйэтэ оттон туһунан стиллээх спортивнай маҕаһыын табаарыттан товарын атылыыр маҕаһыынтан дьэ киирсэ сылдьар. Дьэ көрүөххэйин бу эмиэ өттө интэриэһинэй хапсыы буолбута. Бу хапсаҕай элбэх бу киирсиини элбэх киһи күүппүтэ. Александр Иванов оттон бэйэтэ сүрдээх ахта сылдьар маннык улахан көбүөргэ тустубатаҕар аатта ыйыаххайыҥ уонна 75 килээгинэ 4-5 килини үүрэн кииристэ. Онно бу күндү көрөөччүлэрбит ыйааһыммыт ыйааһын туһунан кэпсиир буоллахпытына биһиги ыйааһыммытын Европа клуб оҥорбуппут. Оннуттан сүрдээх элбэх киһи кэлэн көрбүтэ, бэйэлэрэ үөрбүттэрэ көппүттэрэ. Оннуттан бу уолтабыт тахханнар билигиҥҥи туругунан оттон күүскэ сайдан иһэр UFC көрү көрүҥүн курдук онно магнитын оҥоро сатааппыт. Билигин оттон бу Сахамин Степанов Үөһээ Бүлүүгэ көҥүл тустууга уонуттан хапсаайга оскуолатын иитиллээччитэ наар ыга кимэ сылдьар. Ол эрэн Александр Иванов диэн биир кырдьаҕас бөрө буолар. Кини оттон барытын хонтуруоллаан, хайдах эрэ оттон олус үчүгэйдик киирсээччи бу. Умса тардан көрөр Александр Иванов. Көрөрбүт курдук хамсаныы элбэх. Сахамин Степанов кииттэлии сатыыр. Бу уолтан Сахамин Степанов быйыл элбэх республиканскай күрэхтэһиилэргэ, турнирдарга миэстэлэһэн, бастатылаан эмиэ бу специалистар болҕомтолоругар сылдьар бөҕөс буолар. Сахабыт сирин алтан киилээхтэригэр биир тонна эмиэ күүстээх хапсаадьыта буолар. Бириэмэ түмүктэннэ, 4 мүнүүтэ ааһа оҕуста. Уолтар иккиэн тугу даҕаны баал ылсыбатылар. Ол түгэҥҥэ бу судьяларбыт биһиэхэ туох быраҕаллар, фишка быраҕаллар. Оннуттан ким кимиэхэ түспүт, ол киһи захватын талар буолар. Дьэрэ фишка түстэ. Билигин Андриан Захаров көрдөрүөҕэ. Оннуттан захваты Сахамин Степанов талар буолла. Степанов талар буолла. Дьэ, бу биһи быраабыла туһунан да кэпсэттибит, регламент да туһунан кэпсэттибит. Уонна дьулус уопсайынан бу тэрээһин туһунан этэр буоллахха, хаһан идея кэлбитэй уонна төһө ыарахантай оҥорорго? Бу идеяны Ок, Александр Иванов көрүү курдук лаппайан ылан халқы үөһэттэн олус үчүгдүк күдээритэн бырахта. Онутан үрдэх кырыһой хамсын оҥорон Александр Иванов иккис эргииргэ эрэлээхтик таҕыста диэн телефон баҕарабыт. То бу идея биһи бары хапсаадьыттар маннык форматтаах куратии буолара буоллар диэммит элбэх буолан токуйдуур этибит. Онуттан олоххо бу дьабы быйыл киирдэйиэхэйиҥ. Маннаттан шөбай тэрээһин ааста. Мин оттон оҕотох тэрибэтэ манна. Боотур продюсерскай центр кииниттэн Константин Толлуманы кытта Барышковы кытта тэрийбиппит. Онуттан көрбүт курдук бу 32 күстэй бөҕөһү аҕалан киисиннэрэн мэхэнэ көрөөччүлэргэ үрдээх үчүгэй хапсаҕай бэлэҕин оҥордубут. Оннук. Оттон ыйааһын таларга төһөр толкуйдаабыккытый сразу 75 булду. Бу урут-уруккуттан толкуйдуубун мин холобур эбээм 62 хеттон он таһынан аҕоһон киллаахтарга эмиэ кыра уолтар элбэхтэр ол уолтар дьэ бу аҕоһоҥҥа хеттон хатан чөһөбөт уолтара хеттон бес килэ туһунарын көрбүт киһиэммин баҕа ханалаах этим уонна дьэ ол баҕа ханаам толла хайын дэ билигин онтон Саха Республикатын аатырбыт спортсменнары киирдилэр. Ол курдук Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона элбэх куорат кыайан хотон билиҥҥи туругунан саамай стабильный тустук буола сылдьар хапсаадьык буола сылдьар Егор Иванов, кини Саха спецмонтаж 95 хамаандаттан киирсэ сылдьар уонна кини утары Николай Аянитов Лондоннааҕы Олимпийскай оонньуулар кыттыылаахтара буолар. Азия континенын хас төгүллээх кыттыылааҕа аан дойду көбүөрүн өлбөхтө бээннэтин хаанын билбит Иван Ярыгин бириһин Гран-при турнир боруонса призера Исмаил Мускаева эрэлээхтик кыайдылыы сылдьыбыт Николай Айынтеп кини автогруппа диэн бу олус үчүгэй автосервис маҕаһыыныттан кэлэн киирсэ сылдьар. Онуттан бу Николай Айнитов бу күрэхтэһиимэ биир фаворита этэ Хараманы кытта. Дэрэ, көрөрбүт курдук уолаттар хамсаналлар. Уонна билигин дьэ бу Егор Иванов хамсанан көрдө билигин эмиэ. Бу Егор Иванову көрөөччүлэр даҕаны, специалистар даҕаны бары этэллэр. Бу хапсаҕай Виктор Лебедева дииллэр. Тоҕо диэтэргэ кини икки биир бүгүн хабын кэннэ турсааччыларын олох элбэхтэ суллартааччы. То биһиги аатырбыт тустукпут Саха Республикатын биир биир хаамыттан аттаах суоллаах тустуга Виктор Лебедев биир икки бүгүн хабын кэнниттэн элбэхтэ баалбытын өйдүүр буолтаах. Дьэ билигин тон бүтэһик баалы бээтигэр ылан Егор Иванов бээтин захватын тутта. Николай Интопилидин холбоото, Григорий Дьяконов свистогу иһирдэ, уоту-бут хапсыһан саҕалаатылар. Дэрэ. Манна дьэ уолаттар момент көрдүүллэр. Уонна Оу! Николай Айнита олус үчүгэйдик киһитин сахалыы тэбиинэн уонна корпуһунан туора хадьайан киһитин үрдүгэр баа буо түстэ онуттан түстүбүт буоллар манна мэһэнава 4-5 баалы харсо биэри хөһөпөтө. Интен көрбүт курдук Николай Айнитап олус үчүгэй кыайын ситиһэн иккис эргииргэ дьэ эмиэ таҕыста. Манна оттон манныгы эргииргэ этэрэ буоллахпытына фавориттартан билиҥҥи туругунан Денис Сивцев эрэ кыайтаран сылдьар. Дэр уонна биһи Дьулус биэриибит хаҥалытыгар туох диэн кэпсэппиппит бу хаҥа бу маннык форматынан күрэхтэһиибит ыытыллыбыта кыттааччыларбыт туох диэн диэн оттон онно эн бэйэн бу күрэхтэһиигэ баарын эн бэйэн олус элбэх киһи хатаан аахпат күрэхтэһиилэри сылдьыбытын уонна зрителлэр көрөөччүлэр хайдах реагируйдур барытыгар Онтон атмосфера Үрдээх элбэх киһи бу күрэхтэһиини мииттэн ыйыталаспыта. Бу хайдах күрэхтэһиини, туох күрэхтэһиини диэн онтон көрөөччүлэргэ мин быһаараммын даҕаны сылайбытым диэн этиэхпин баҕарабын. Ол кэнтэн дьэ барыларын ыҥырар этим, бары кэлэн көрөөрүн, хайдах буоларын диэн. Оннуттан бу кэнники сылларга Саха цирка Саха цирка бу спорт эйгэтигэр маннык элбэх киһи мустубатах этэ. Онтон көрөрбүт курдук манна цирка олох почти тоҕус толору киһи кэлэн көрдө. Онуттан бу хапсаҕай күрэхтэһиилэригэр даҕаны буоллун, атын да күрэхтэһиилэр биһиэхэ 2-3 күнү быһа дьэ уһуннук барар буоллахтарына манна 2 аҥаар чаас, 3 чаас иһигэр олох уота киирэннэр барахсан кэбистилэр. Инньэ гынан көрөөччүлэр олох үрдээх энергия ыланнар, бээлэр бу сайын кэлбитигэр тыллан, хабыллан бардылар диэн этиэх маарым бу циркаттан. Ото билигин биһи күрэхтэһиибитигэр Кыһыл Мунтан киирдэ Саха Республикатын аатырбыт хапсаадьыта аатырбыт тустууга кытыһынча сыллаахха манна Саха Республикатыгар Рамиль Исламовы кыайан Россия чемпионун дүкаатын сүкпүт Прокопий Петров киирэ киисэ сылдьар кини ымбыты бириһин Хаҥалас хапсаҕайын уонна республика чемпионатын Аар Дарханын үрдүк аатын ыла сылдьыбыт бөҕөс буолар. Элбэх киһи бу хапсаҕайы Прокопий Петровунан ассоциациялыыр буолуохтаах. Уонна кини утары киирдэ икки тустуу маастара, Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара уонна хапсаҕайга хахирин спордун маастара Айаал Анисимов, Прокопий Петровуттан бэйэтэ Родничок бу ыраас дьэҥкир ууну оҥорон таһааран дьиэҕэ аҕалан биэрэр фирматтан фирма хамаандатынан киирсэ сылдьар. Онтон дьэ бу Айаал Анисимов бары билэргэ курдук минньигэс эттээх үчүгэй котлета, пельмень. Эриллибит эттердээх мясной двор аатыттан дьэмэ кэлэн бу кисе сылдьар. Онтон мин бу икки уолтар кими баҕар кыайыахтарын сөп этэ, бастаан да хаалыахтарын сөп этэ, күүстээх уолтар диэн манна гиргиргэ түбэспиттэр диэн манна элбэх киһи соһуйан, элбэх киһи дьэ сэрэбэй обургу эмиэ бэйэтин оҥорбут диэннэр санааларын үллэстибиттэрэ. Дьэ, көрөрбүт курдук көбүөр ортотугар Прокопий Петров үлэлиир. Бу уолтар ыйааһыннарын этэрэ буллахпытына Прокопий Петров ыйааһын күн 74 кило 705 грамм эбит буоллаҕына, Айал Анисимов 73 кило 800 грамм этэ. Онтон тэҥ соҕус уолтар ыйааһыннара. Оттон бу эмиэ нолга кииристилэр бөҕөстөр. Инньэ гынан дьэ билигин эмиэ сэрэбиэй биһи убаастабыллаах судьябыт Григорий Дьяконов фишка быраҕыа. Онтон түбэспит киһи захваты бээтигэр талыан илиитин бастыы холбуоҕа. Кыһыл муннуктан Прокопий Петров илиитин холбуур чэчэскэ тигистэ. Билигин да халхыы уолаттар хайдах буолалларын, хайдах киирсэллэрин көрүөхпүт. Билигин да кини илиитин холбоон турар. Айаал Анисимов илиитэ арый кыранан тиийбэт да. Айаал эмиэ илиитин холбоото. Хапсыһыы барда. Манна Прокопий Петров урут туркуттан систэһэн тустууга олох үчүгэйдик киирсэрин элбэх киһи билэр, элбэх киһи көрөр, истэр. Бу да сырыыга киниттэн хайдах эрэ балаһыанньата билигин даҕаны ордук курдук айаал ол илиитэ. Атыннык тура хайдах эрэ уһуллан хаалыах курдук тарбаҕа. Ок, айаал илиитин ыытта уонна көрбүт курдук бырахсан көрдө, ол эрэн кыайан этистэ. Прокопий Петров араас дьэҥкир ууну оҥорон таһаарар Родничок фирматтан тустар бөҕөс дьэ манныгы кыайын ситистэ. Ону та биһи убайбыт биһиги киэн туттубут Прокопий Петров маннык кыайыыларынан биһиэхэ эдэр дьоҥҥо, эдэр көлүөнэҕэ холобур буола сылдьар киһиэхэ. Прокопий Петров оттон сааһын эдэр буоллахпытына кини эһилгэ эһилгэ сылтан ытыктабыллаах ветераннар отолоро ханда киирсин киирсиэҕэ. Оннук киһи дьэ бу билиҥҥи да туругунан күүстээх бөҕөстөрү кытта эрэлээхтик хапсаһа сылдьар. Оттон бу Дьулус бу күрэхтэһиигэ маннык бу интэриэһинэй дьэ кырдьык уларыйыы маннык бу формат дьэ бу захватталар диэн. Оттон бу күрэхтэһии бэлэмнэнэ сырыттаҕына атын өссө туох варианнар баар этилэрий уонна дьэ бу кэлэр Лига чемпионовка туох саҥа уларыйыы баар буолуон сөбүй? Онтон бу уонна туох дьэххэ Улахан оннук туох даҕаны формат атын вариант суох курдук этэ. То бу биһи биир талан бараммыт биир направлениенан баран испиппит. Онуттан көрбүт курдук тиһэҕэр тирэрдэн тон киһи сиэринэн квартира буолан ааста. Билигин 15 килоҕа икки фавориттар, икки хаамыы ыарахан ыйааһыннаах уолаттар, оннуттан икки эти-хаан эт-хаан өттүнэн саамай хайдылаах спортсменнар таҕыстылар. Ол курдук Рустам Прокопьев, Рустам Машарипов кыһыл муннуктан кини Автосити авторазбортан киирсэ сылдьар. Бу миэттэн Рустам Машарипов биир күстээх хапсаадьыт, күстээх тустуук буолар. Республикабыт хас төгүллээх чемпиона, МВД бириһин Аар Дарханын үрдүк аатын ыла сылдьыбыт бөҕөс уонна кини утары таҕыста күөх муннуктан норуоттар икки кылаастаах спорт маастарыгар үллэһэ сылдьар. Индия Көҥүл тустууга ыытыллыбыт улахан түһүлгэтин кыайыылааҕа, Кунаев бирииһин үрүҥ көмүс призера Дмитрий Петрович Коркин икки төгүллээх призера, Дальний Восток икки төгүллээх чемпиона Тимур Николаев таҕыста. Кини Саха спецтехника хамаандатыттан да киирсэ сылдьар киһи буолар. Бу уолтортон кентэн баайлаах спортсменнар харманыгыттан бу уолтар киирсилэр сытытык бары эмит биһи бары кэтэһэр этибит. Онтон Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр Чурапчыга ыытыллыбыт Николай Тарскай бирииһигэр бу уолаттар маҥнайгы эргииргэ эмиэ көрсөн турардаахтар, оннуттан Тимур Николаев баһыйа туппута. Көҥүл тустууга. Онтон билигин бу хапсаҕай, оннуттан Рустам Машарипов көрүгү курдук бэйэтин тустар манератын дьэ баһылаан-көһүлээн нарыга ырытта, ол эрэнтэн свисток бириэмэ бүппүтүнэн сибээстээн Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара билиҥҥи туругунан убаастабыллаах судья Григорий Дьяконов иһирэн уолтары дьэ кустуһуннаран эрэр. Көрөрбүт курдук Тимур Николаев өттүгэр барар буолла. Иннигинэн Тимур Николаев бэйэтэ билигин балаһыанньаны ылан хапсыһыыны салҕыаҕа. Дьэ Тимур Николаев захватын ылла. Рустам Амилла уонна киирсибит. Халҕыы барда. Ок. Маннытан туох диэн буолла илии ыыппыт киһи маныгынан кыайтар диэн этэ. Онутан илии ыыппыт киһи маныгынан кыайтар диэн этэ. Онтон туох диэн буолда. Маны күрэхтэһиибит сүрүн судьята Петр Николаевич Бурсап. Хапсаай эйгэтигэр бар дьонор бу Петр Никитич Бурцев бары бэккэйин билээт, киниттэн убаастабыллаах судья, онуттан бу күрэхтэһиибит сүрүн судьята буолар. Ол кини дьэ бу маннык балаһыанньаны сүөллэн хааллылар, бу илиилэртэн таххан хааллар, иннигинэн гынан аасыллыбат диэн иккистээн туттарыаҕа. Ол туттарыытыгар да билин көрөппө хайда буолар. Рустам Прокопьев олох киһитин түннэри Рустам Машрипов киһитин тугун олох шөббатык быһытытар тардынылла захватын дигинэн оттон дьэ билин иккистээн кустуустулар уолаттар онно дьэ бу Тимур Николаев бу ырыга дьэ Рустам Машрипов бэйэтэ сүөрдэ инньэ гынан дьэ кыайыыны тистэ Тимур Николаев онон дьэ Рустам Машрипов курдук күрэхтэһиибит биир хаамай күүстээх хапсаадьыта хаамай күүстээх тустууга манна гиргиргэ көрөөччү буолан хаалла. Дьэһүрдээх кыһылаах буолла Рустам Машариповка киниттэн бу күрэхтэһиини кыайа хото көрбүт киһи буолар. Онтон бу Тимур Николаев лаппайын ылыытыгар Рустам илиитин сүөрэн кэбистэ. Салхыыттан барахсан көрдөр эрээри бириэмэ свисток бүтэн хаалла. То быраабыла иннигэр бары тэҥнэр. Быраабыла диэн быраабыла билигин иһинниитэр киирдилэр Петр Сивцев уонна кини утары Айсен Килибеев. Уонна тобу уолаттар туһунан этэр буоллаха Дьулус. Тобу Петр Сивцев диэн оо Мосты Севера уоннаттан Таатта Автодор хамаандатыттан киирсэ сылдьар. Бу республикабыт биир саамай оттон үөһэттэн бырахсар күүстээх хапсаадьыта буолар. Россия күн тустугар Россия чемпионатын Аар Дарханан үрдүк аатын сүкпүтэ. Онно кини Александр Богомоевы билиҥҥи туругунан олох эрэлээхтик барыларын айбардатылыы сылдьар бүрээти атахтата сылдьан түөрт балга түһэрэн кылбар кыайын ситиспитэ. Хапсаҕай көрүҥэр Онно кини утары күөх мунтан таҕыста баратын Ноговицыны бириистэрин Аар Дархана кэнники сылларга олох тохтообокко күүскэ сайдан иһэр Айсен Килибеев. Бу Айсен Килибеев ООО «Автомакс 14» диэн автосервис хамаандатын көмүскүүр. Бу ООО «Автомакс 14» диэн оттон саха уолаттара, эдэр уолаттар бу үчүгэй баатык уолларын Айсен Килибеев ыланнар киссиннэрэ сылдьаллар. Онуттан Айсен Килибеев биир олох неудобный хапсааччыт буолар. Кимиэхэ даҕаны олох подарок буолбатах, кэнники сылларга эмиэ күүскэ киирсэн улахан хапсаадьыт буолар чинчилээх уол диэн этиэх баар. Онтон бу Айсен Килибаев хаһан даҕаны кэннин диэки хаампат уол буолар. Билин кини атахха олус үчүгэйдик киирдэ, Петр Сисов атаҕар оннуттан салгыы сулларан, кылбар кыайан ситиһэн Айсен Килибеев күүстээх маастары, күүстээх хапсаадьыты Петр Сивцевы күрэхтэһииттэн туоратта. Дөрө билин биһи хатылааһын көрөхпүт хайдах бэккэ Айсен Килибеев атахха киирэрин уонна хайдах оттон бээтин атаакатын халҕыырын. Уонна кырдьык Дьулус эппитин курдук оттон манна дьэ сюрпризтар да бааллар. Ону Бу эмиэ биир сенсация болар холобур. Ону бу күрэхтэһии күрэхтэһии төһө элбэх оннук сюрприз биэхэ бэлэхтээбитэ төһө оннук интэриэһинэй киирсиилэр именно бу былааҥҥа. Ото бу манна гир-гир кэнниттэн ити бу Петр Сивцев, Рустам Машрипов курдук күүстээх бөҕөстөр Денис Сивцев курдук күүстээх бөҕөстөр туораабыттара биһитини барыбытын соһутар диэххэйиҥ. Билигин онтон бу народнай продуктовай маҕаһыын аатыттан киирдэ Петр Старостин кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ күөх муннуктан Саха Республикатын аатырбыт хапсаадьыта Манчаары ньуларын үс төгүллээх кыайыылааҕа 62,5 киллэргэ куруутун тустан пьедестал үрдүк үктэлигэр үктэнэ сылдьар Айаал Павлов күөх мунтан киирдэ. Оттон дьэ кини утарсааччыта кыһыл мунтан Петр Старостины билбэт киһийэн Саха Республикатыгар суоппуохтаах кини Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Кини Саха Республикатын 400 метрэҕэ рекордсмена буолар. Кини хапсаҕайга, мастардыыга туох баар көрүҥҥэ барытыгар дьэ киирсэн дэгиттэр спортсмеммит үрдүк аатын ыла сылдьар Петр Старостин иһин кыһыл муннуктан киирсэ сылдьар. Онтон бу бөҕөстөр киирсиилэрэ маннык диэн этэ, холобура, Давид против Голиафа, ол курдук оттон Петр Старостин көрүн ол быһыы-таһаа уҥуох үрдүгүнэн улаханынан быдан улахан кини хэттон 5 кило олох ровно хэттон 5 кило 0-0 плана утурсааччыта Аял Павлов олох 6-12 кило киирсэ сылдьар киһи буолар. Онтон көрөрбүт курдук Аял күүһүнэн уонун да улаханнык баһытарбат курдук. Көрөрбүт курдук оннук. Уонна то кырдьык ыйааһын туһунан этэрим буоллаххына, бу кырдьык Европа клубка олох дьэ мааҕын ханаабыппыт курдук да UFC күрэхтэһиилэрин курдук ыйааһын бу ааспыта. Уонна бу ыйааһын толорорго кими тырырҕаппыта да или бары олох шок оҥорбуттара дуо? Бары олох 75-00 холобура Александр Иванов, Прокопий Петров, ону даҕаны Тимур Николаевтаах, Семен Кычкиннаах, Владимир Данилов ыйааһыннарын кыратык үүрэн киирсибиттэрэ. Онтон Үксэ уолтар үксүлэрэ бары олох үчүгэйдик арылаатык бап хайаабыттара ыйааһыҥҥа киирбиттэрэ баппыттара. Билигин кустуһу балаһынньыта манна бу Петр Старостин киһитин куоһан турар. Билигин Аял Павлов илиитин холбуоҕа, оннуттан киирсибит салгыы саҕаланыаҕа. Андриан Захаров свистогу иһирдэ, уолаттар иккиэн курсон тураллар. Дьэ манныттан улахан маастар тугу оҥорор эбит диэн боппуруос баар этэ. Онтон күүстээх, уохтаах, тимир курдук эттээх-сииннээх Петр Старостин хайдах бобо тутар эбит диэн баар этэ. Онтон көрөбүт курдук Аял Павлов Манчаары оонньууларын үс төгүллээх чемпион отунан маһынан оҥорбоккун. Онто уол билигин даҕаны эдэр бэйэлин барааттарыгар холобур буола сылдьар киһи. Дьэ хайдах курдук бырыга буолла Влас? Дьэ кырасыбай быраҕыынан Аял Павлов көрөрбүт курдук оттон кыйыны иһитистэ уонна билигин бары үөрүүнэн-көтүүнэн хатылааһыны көрөр буоллахпыт дии. Дьэ оттон кырдьык маннык дьэ түгэннэр ханнык баар күрэхтэһиини? Олох кырыһыбай бырыгы буолла. Аял Павлов дьэ бырыгытын көрүн бу. Утурсааччыта бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла хайдах хайдаҕай диэн. Уонна көтөн иһэн уже күлэ сылдьар Петр Старостин. Дьэ Аял Павлов хайдах курдук дьэ убай биһи убайбыт киэн туттубут бэйэтин бырагыларынан сэргэхситэ сылдьар. Дьэ билигин иккис эргииргэ киирэбит. Иккис эргииргэ манныгынан манныгынан таҕыстылар Ачира Чижапов, Байдам плюс строительная компания Кыһыл муннук уонна кини утары Айтал Михайлов Хоту Тент командатыттан киирдилэр. Бу эмиэ олох интэриэһинэй киирсии буолуохтаах этэ. Ачиржапов диэн Мартин этэн аһарбытын курдук республика хэттон киллээхтэргэ диэри быйылгы аар дархана сылдьар, ол эбэтэр кини хаамы күстээх хапсаадьыппыт буола сылдьар киһи. Уонна кини утары Айтал Михайлов, Айтал Михайлов МВД бириһин быйылгы чемпиона буолар 130 таха киһи киирсибитигэр. Онтон Айтал Михайлов Россия көҥүл тустууга спордун маастара, хапсайга хахерин спордун маастара. Дьыл бу күрэхтэһии туһун этэр буоллахха, мааҕын олох киһи атаан прогноз оҥорбот диэн кырдьык оннук буоллаа дии. Ону син биир өттө олох аны кып-кыракый маннык ханаайым баар буолла. Ким үөһэ ыраах сеткадан ааһыайын диэниин. Оннук иин эн бэйэн ханаабытын туолбута да. Мин бэйэм ханаабытым олох туолбатаҕа диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕоттон манна мин Рустам Машарипов, Рустам Прокопьев, Игнат Андросов. Оо, кадыманна бырахсыы буолла. Ити үс аттатлабыт уолтарым бастыллары буолуо ханаабытым. Онтон олох атын хартына манна буолан таҕыста. Көрөбүт курдук Айтал Михайлов олох үчүгүйдүк киһитин төбөттөн тото сылдьан иһиттэн зацептаан көрдө. Бу күнү внутренний зацеп диэн албаһы үөһэттэн тото сылдьан оҥордо. Мээнэ киһи оҥорбот хамсанытын оҥордо. Ол эрэн Ачир Чижапов хөпкө халбырыйан биэрэн утарсааччыта Айтал Михайлов төбөтүнэн тоһоҕолуу сиргэ, сиргэ тайанан көрүҥгү курдук кыайын этистэ Ачир Ачижапов. Олох бу ыарахан балаһынтан таҕыста Ачир. Бэйэтэ көтөн иһэн ити эргийэн биэрэн кыайыылаах балаһынньана сүүлээн таҕыста. Бу көрөбүт Айтал үчүгэй баатык оҥордо албаһын оннун бу. Оо, тинэтэн туохтаах киһи дьарыгы оһох киһи улахан эчии да ылан сөп этэ. Онтон Айтал Михайлов дьарыктаах, Айтал Михайлов эрчиллэ сылдьар киһи буоларын быһыытынан көрөбүт курдук Ачир Ачижапов кыайан Айтал травма ылбата. Эрэ билигин иннигитер тахыахтара Игнатий Андросов Асикс спортивный маҕаһыын аатыттан уонна кини утары Айсен Килибеев иккис эргиир. Айсен Килибеевтан ООО Автомакс 14 автосервис хамандыттан таҕыста. Бу Айсен Килибеев дьэ хайдах хамсанарын көрүөхпүт. Бу ментэн олус интэриэһинэй киси буолар диэн бары күүппүппүт. Игнатий Андросов даҕаны Айсен Килибеев даҕаны олох кэннин диэки хампат, наар иннигэр киирэр, төптөрүтүн хапсыгынан сытыырхатар стиллээх уолаттар киирэн киирсэ сылдьаллар. Дьэ, оннук уолаттар киирсэлэрэ интэриэһинэй буолар диэн хара маныгыттан биллэр. Бу Игнатий Андросов олох киһитин быраҕа сатыыр, бэйэтин албастарын оҥоро сатыыр. Ол эрэн Айсен Килибеев наар ким сылдьар? О, кадыманна. Кыайын иһитистэ Игнатий Андросов. Сата көрөрбүт курдук кыайын иһитистэ Игнатий Андросов. То бу саатын харабын күндү көрөөччүлэр бу биһиги хапсыһыылар үчүгэй оннуттан кыайыылары хотулары көрдөрөбүт маннаттан уолтар уһуннук киирсибиттэрэ спорнайдыын сылдьыбыттара сылдьыбыттара манна Айсен Килибеев бырагыытын оҥорбутунтан көбөр таһыгар диэн буола сылдьыбыта. Онтон быһырыга олус үчүгэйдик киһитин обхват диэн албаһы оҥорон Игнатий Андросов эрэлээх кыайын этистэ. Бу тэптэ киһитэ тэмтэгэйдир кэмигэр олус үчүгэйдик ити илииттэн киһитин хоноонугар сылдьан үөһэ көтөҕөн таһааран бэттээхэй кыайын этистэ. Дьэ билигин онтон Саха Республикатын элбэхтэ киэҥ эйгэҕэ аатырдыбыт бөҕөстөр Александр Иванов. Иккис республикабыт балыһатыттан сылдьар, иккис нүмердээх балыһатыттан киирсэ сылдьар уонна кини утары Прокопий Петров, родничок ыраас дьэҥкир ууну оҥорон таһаарар, онуттан дьиэҕэ аҕалан биэрэр доставкалаах фирма хапсаадьыта Прокопий Петров киисаадьылар бу бөҕөстөрүттэн иккиэн элбэхтэ сири көрсөн киси полтатыр бэйэлэрин кытары. Ата бу да киси төһө кэтэспиккиний маннык дьэ бу паара буоларын онно туох анаабыккыны хайдах төһө интэриэһинэй. Мин олох бу киисини чэһинэтэх олох күүппэтэҕим. Бу уолаттар иккиэн эдэр уолаттар дьэ экзаменныахтара яһанаабытым. Эдэр уолаттар бу убайдарын кытары хайдах киисилэрин көрүөхүн баҕарбытым. Онтон Хэрибэй обургу эмиэ икки көртиэбит саамай хаастаах, икки хаамы кырдьаҕас бөрөлөрүн кисэргиргэ төбөһүннэттэн кэбиһэн уолаттар бэйэлэрэ даҕаны өрө тыыммыт буолтаахтар. Александр Иванов наарыгар Прокопий Петров кэтэһэр. Онтон салхыы дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Бу Александр Иванов посечкалаан көрөр. Осунан Александр Иванов туһунан кэпсиири буоллахпытына бэйэтэ Хаҥаластан төрүттээх оҕордаатын интернат оскуолаҕа Чурапчыга үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон тустар сылларыгар кини норуоттар икки класстаах спорт маастарын тутталарбыта. Украина Олимпиецтэрин бириһин кыайыылааҕа буолар. Атыннаан улахан күрэхтэһиилэргэ кыайан хотон Саха Республикатын эмиэ элбэхтэ ааттаппыта. Онтон Прокопий Петров кини турсааччыта этнаһа бутун курдук Россия чемпиона буолар. Онуттан кини аан дойду түһүлгэтигэр тиийэн эмиэ бэйэтин күүһүн холунан көрбүтэ. Дьэ билин кустуһу буолар дьэ Власий манна көр класс онуттан мастерствойун хайдаҕа манна көстүөҕэ убайдартан хайдах кустуһуха наадатын бу эдэр уолтарга көрдөрө сылдьаллар. Олус үчүгэй хамсаныыны көрдөрүөҕэ Александр Бо. Олус кырыһыбай бырагыл. Александр Иванов ити атахха тэбэн баран салхыы киһитэ хамсыырыгар олус кырыһыбайдык кыайын этистэ. Александр Иванов. Дьэ баай опыт үрдээх кырыһыбай бырахсыыны көрдөрдө. Билигин хатылааһыҥҥа бары көрүөхпүт. Бу. Оу, толох киһитэ атаҕа Прокопий Петров маннык көппүтүн мин олох хаһан да көрө иликпин. Бу посечкалаан баран киһитэ чэ кыратык невестини хүтэрэ кэмигэр Александр Иванов улус кылбардык быраҕан өссө төгүл дакаастаата кини билин даҕаны виртуоз хапсааччытын кини билин даҕаны улахан таһымы киирсиэн сөптөөҕүн көрдөрдө бу олох кырыһыбай быраҕыы буолла. Ялах кырдьык баттаахайдык. Прокопий Петров успейдаан илиитин ыппатадаҕан. Онтон Билигин иһин ниитигэр таҕыстылар Владислав Левчиков, UDS Games аатыттан уонна кини утары Тимур Николаев, Саха спецтехника. Оннук уотта киирдилэр. Онто бу уонна эмиэ интэриэһинэй киси буолара күүтүллүбүтэ. Владислав Левчиков дьиинээх хапсаадьыт. Онтон Тимур Николаев хапсаайга олох киистэр. Киниттэн көҥүл тустууга республикабыт лидерэ буолар. Инньэ гынан дьэ бу уолтар хайдах киирсэллэрэ эмиэ интэриэһинэй этэ. Күүтүүлээх хапсыһыы. Владислав Левчиковтан билин көрөрбүт курдук тула сүүрэкэлии сылдьар. Бу сахалыы подсечкалары оҥоро О, бу Тимур Николаев кэнниэр таҕыста. Уонна бу прогибтин албаһы оҥороору бэйэтэ суллан хаалла. Владислав Левчиков тэси суллан иһэн киһитин атаҕын олуйан тордуохтаан ылан утарсааччытын сулларда иэххэйиҥ. Оттон манна Тимур Николаев кини Дубайга барар путевканы ымсыыран диэххэ дуу, төбөтүгэр оннук хаалан хаалбыт диэххэ дуу, ханна эрэ улахан күүстээх быраҕыы албас оҥороору бэйэтэ таайынан кэбистэ. Иннэ кэнниэ таххан баран кини суллара унньан суллара сатаабыта буоллар. Это көрдөххө кырдьык олох бэккэ таххыбыт кэннитигэр. Билитин бардын холбаата онно бу прогиб оҥороору бэйэтэ суллан хаалла. Иннигинэн кыайын итистэ. Хапсаайга Саха сирин спордун маастара, Кумахха тустууга аан дойду чемпиона, Кэбээйи Мукучуттан төрүттээх Владислав Левчиков. Олох үчүгэй кыайан истэ. Тэннэ холобура боростуой киһи эбит буолла прогибка көтүө этэ. Онто киһитэ Левчиков буолан атаҕынан Иннигэ миэхэ таханаада. Оннуктар дуохтаан кылбар кыайан истэ. Дьэрэ билигин онтон иһин киирдилэр Евгений Габышев Япошка автосервис маҕаһыыныттан уонна кини утары Николай Айнитап автогруппа бу авто сервис хамаандатыттан киирдилэр. Иккиэн онтон хамаандалара биир оҕус эйгэҕэ сылдьар хамаандалар Япошка даҕаны автогруппа даҕаны бу уолтартан иккиэн киирсиилэригэр бу иннинэ иккитэ Евгений Габышев бу Николай Айнитовы кыайа сылдьыбыта. Нэбилиэнньэ үһүс киирсилэрэ буолар. Биир кыайбыттар таһалхыы барар, кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Николай Интап курдук оттон опыттаах улахан көбөргө киирсибит бөҕөс бу күрэхтэһиибитигэр суох этэ. Бу Николай Интап олус үчүгдүк Албас оҥорооҥҥутун Евгений Габышев илиитин холботтоҕун харазы өрө баһан таһааран утарсааччытын прогиб диэн албаһы оҥорон тылбар кыайан ситиһэн Евгений Габышев иккис эргиирин олох эрэллээхтик уонуттан күүстээх хапсаҕайга бу бу күрэхтэһиибит биир фаворитын үөһэттэн быраҕан түһэрэн тылбар кыайан ситиһэн дьэ үһүс эргииргэ үрдээх туохтаахтык таҕыста диэххэй. Төһүрдээх кырыһыбай кыйын иһитистэ уонна празднованиета даҕаны эмиэ. Олох үчүгэй диэ. Эмиэ кырыһыбай празднование. Эмиэ кырыһыбай. Оо, дэ. Бу олох абытай барыы буолбут. Үрдээх кырыһыбай барыгын көрдөрдө Евгений Габышев Муома улууһун хапсаадьыта. Сальто даҕаны киһи көрөрүгэр олоҕастык. Евгений Габышев бэттээхи кыайан этистэ. Нэрэ билигин Рустам Прокопьев Саха спецмонтаж 95 уонна кини утары Серафим Терентьев. Серафим Терентьев таҕыста. Иккис республиканскай балыыһа командатыттан Рустам Прокопьев уонна Серафим Терентьев оттон бу манныгыларын киисэ дьаллар бугура тиһигэ оннутон ким хайдах киисэрин билин көрүөхпүт хайдах буоларын Рустам Прокопьев диэн биир улахан хапсаадьыт Серафим Терентьев диэн улахан хапсаадьыт буоларга үлэлэһэ дьар буруолу сылдьар Хапсайга хахайын спортун маастара кемтон документын корочкатын аралара халыбу. Ол үчүгэй таха киирдэ Серафим оннуттан көрбүт курдук Рустам Прокопьев, Рустам Прокопьев диэн оттон улахан маастар диэн өссө биирдэ санаатын хара оннуттан бу көрөттүбүт эмиэ биир хаамай фаворита этэ. Бу бөҕөсөттөн атахтата дьон хадда кудут тустарын бээтилэ харахыттан көрдүгүт. Олох ырахан балаһынынтан Серафим Терентьевы бэккэ быраҕан кыайыны ситиһэн Серафим Терентьевы куораттыттан туоратта. Атахха олох үчүгэй киирдэ диэн атахха. Дигинэн аха. Оҥото көрөрбүт курдук. Рустам Прокопьев. Үөһээ Бүлүү Боотулу оскуолатын директора буолар бу Рустам Прокопьев иннигинэн кини хапсаҕайын эрэ буолбакка бэйэтин дьоһун олоҕор эмиэ оттон олох күүскэ үлэлии хамнаһы сылдьар киһи буолар. Иһинигитэ таҕыстылар Аял Павлов, Питерс аатыттан уонна Семен Кычкин, Оо Тит. Оннуктан Оо Тит строительная компания аатыттан Айсен Теплухов директордаах компания представителэ бу Семен Кычкин кисе сылдьар. Бу олторуттан иккиэн Чурапчыга биир зала эрчиллэллэр. Аял Павлов элбэх албаһы бу Семен Кычкин көрдөрбүт буолуохтаах, бэйэтэ маннык үөрэппит буолуохтаах, маннык балаһынньа маннык киисээнньэн элбэҕи үөрэтэн такайан дьэ аһарбыт буолуохтаах Семен Кычкинтон билигин хада курдук кисэрин көрүөхпүт. Кини бээтин ыйааһына 75 кило буолар. Онтон дьэ Айаал Павлов ыйааһына 65, 66, 64 кило буолар. Онтон манна киһи хараар быраҕыллар, власть бэйэн көрөлөр оон Семен Кычкин будан улахан курдук көстөр, онута кини будан булчуннардаах, онуттан эдэр киһи буолла. Дьэ, бары бары билэбит хапсаҕайга оттон быччыҥ кыайар диэн буотах ким үчүгэйдик токуйдуур, ким түргэнник токуйдуур. Халбас харда була хапсаҕай диэн. Аха. Маны билин көрүөхпүт хайдах табылларын. Бириэмэбит түмүктэннэ уонна билин фишка быраҕыыта буолуо. Уолтар киними биир-бииргэ нол-нолга киристилэр. Ким да көбөт таһыгар кими даҕаны күрдьэн таһаарбата. Иннигинэн нол-нолга киирсэннэр билигин оттон бэйэтин захватын банныгынан Семен Кычкин ылар буолла. Семен Кычкин тутан турар. Айаал Павлов илиитин холбуоҕа билигин. Дьэ, Айаал Павлов. Айаал Павлов илиитин тоҕо холбообокко турар. Семен тигинэн бары быраабыланы үчүгдүк тутуһан турар киһитин ыган сылдьар. Айаал Павлов илиитин холбоото. Семен Кычкин бу свистогу тэбис тэҥҥэ киһитин ыган барда. Айаал учуобаты көмүскэннэ. Билин дьэ буолаһыня көрөөрүн. Айаал Тонри уҥуоҕунан кырата Моноролу оонньуур буолуохтаах. Симон киирэн тэчэ хары күүһүнэн хам тута сатыыр. Айаал Тону илиитин ыытан баҕарбат. Семен Кычкин хамсанан көрөр. Оннук. Тохтоо, билиҥҥи туругунан. Дьэ, уонна билигин барда уонна. Дьиннээх прогибтен маннык буолар. Олох үчүгэй бырҕаны көрдөрөн Семен Кычкин үһүс эргииргэ дьэ таҕыста. Олох кылбар онутун кырыһыай бырҕаны көрдөрдө Семен Кычкин. Дьиннээх оттон көҥүл тустууга даҕаны биһи маннык албаһы аҕыйахта көрөөччүбүт. Онтон көрөбүт курдук олох дьиннээх диэххэйиҥ. Кинигэҕэ суруллубуттуу прогиб оҥорон бу кэдириэн өрө кэдириэн таххан утарсааччыны Павлов быраҕан Семен Кычкин кыайыылаах таҕыста бу көрөн кэбиһиҥ күндү доҕоттор. Сүрдээх кыраһыабай кыайыыны урунна Семен Кычкин. Дьэ, абытай бырҕыы буолла. Алхыы дьэ биһиги ньиутигэр Иван Собакин иккис нүөмэрдээх балыыһа хамаандатыттан киирдэ уонна кини утары Дмитрий Ушницкий. Дмитрий Ушницкайтан спортивнай таҥас маҕаһыынын тэтим хамаандатыттан дьэ кэлэн киирсэ сылдьар. Бу уолтартан эдэр буоллахпытына фаворит манна Дмитрий Ушницкай этэ. Той диэтэргэ орто кини республика абсолютнай чемпиона, кини кыайбыта хоппута олох элбэх. Хас күрэхтэһии аайыттан пьедестал үрдүк үктэллигэр үктэнэр бөҕөс. Блин, ахсааммыт билиҥҥи туругунан 0-0-га Иван Собакин китилиэхти бу. Олох үчүгэй хамсатан умса тардыһыста Иван Собакин. Дэр Дмитрий Ушницкий атахха киирдэ. Олох ыраах пааттан бэйэтин үрдүк уҥуоҕун уруһун туһанан атахха киирэн билигин киһитин ыарахан балаһыанньа тута сылдьар. Иван Собакин утарсааччытын төбөтүн анньа сылдьар. Ол эрэн көрбүт курдук Дмитрий Ушницкий утарсааччытын суулларан үһүс эргииргэ медэ эрдээтэ таҕыста. Тобу иккис эргиир кэнниттэн 30 киһи киирсибититтэн иккис эргииргэ 16 киһи таххыбыта. Үһүс эргииргэ оттон 16-ттан сыйыллан аҕыс киһи таххар. Дьэ уонна билигин үһүс эргиир туһунан этэр буоллахха Дьулус төһө интэриэһинэй состав дьэ табыллыбытай үһүс эргииргэ уонна күрэхтэһиибит да хайдах төһө интэриэһинэй киисилэрдээх ааспытай үһүс эргииртэ. Толох үчүгэй киисилэр буолбуттара манныттан биһи бары күүппүт уолтабыт эмиэ орохторо таҕыккаан, орохторо кыайтаран олус интэриэһинэй этэ. Билин дьэ үһүс эргииргэ икки күүстээх уолтар бэйэлэрин кытта түбэстилэр. Ол курдук Александр Иванов иккис нүмердээх балыыһаттан уонна кини утары таҕыста спортивнай таҥас маҕаһыынын маҕаһыына Асикс Александр Рюмин маҕаһыыныттан Игнатий Андросов. Билин көрөхпүт. Александр Иванов уонна Игнатий Андросов урут хаста да кистэһэ дьыбыттара буолуо. Мин буйан өйдөөбөппүн. Ким хаста хайдах кыайбытын. Онтон быһырыга хайдах буоларын көрөхпүт. Бу Игнатий Андросовыга сылдьар. Александр Иванов олох үчүгдүк эмиэттэн көмүскэнэр. Баккентон Чурапчы интернат оскуолаттан тахыбыт уолтар буолаллар. Александр Иванов онно үөрэн Оок бу атахха киирэр гыммытын Игнатий Андросов Шыбаты көрсөн халқы киһитин түннэрэн түһэрэн кыайын этистэ. Саха Республикатын спордун маастара, быйылгы Саха Республикатын көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера, хапсаайга быйылгы түҥкүлээттэргэ диэри чемпиона Игнатий Андросов. Олох да кырыһы ситиһэн Игнатий Андросов төрдүс эргииргэ таҕыста. Онтон полуфиналга таҕыста яхай. Дьэ билигин Ачир Ачиржапов кыһыл муннук, Семен Кычкин күөх муннук. Ачир Ачиржаповтан Байдан Плюс диэн строительнай компанияттан киисаджар, онтон Семен Кычкин ООО Тит эмиэ бу чааһынан дьиэлэринэн дьарыктанар билиҥҥи туругунан республикабыт биир күүстээх фирматыттан экэлэн Семен Кычкин киирсэ сылдьар. Бу бөҕөстөр киирсилэрэ эмиэ үрдээн интэриэһинэй этэ. Ачир Ачиржаповта бу иннинэ олох үчүгдүк кыайталаан тахсыбыта утарсааччыларын Айхан Антоновы, Антон Айтал Михайловы икки во икки көҥүл тустууга тустар уолтары кыайталаата. Ону бу билигин көрбүт курдук үһүс киһи Семен Кычкин эмиэ көҥүл тустууга эрчиллэн көҥүл тустуунан билигин күүскэ көҥүл тустууга үлэлии хамнаһыыда киирдэ. Онно көрүөхпүт. Бу наар Семен Кычкин киһитинигэр кэритэр, Ачер Чижабафтаха киирэн көрөр. Эт-хаан өттүн ылан көрөр Плопота Семен утарсааччыттан арыйдаҕына улахан ыйааһына да улахан күүстээх даҕаны буолар. Ол эрэн Ачир Ачиржапов бэйэтэ үрдээх бу кэнники сылларга, кэнники кэмнэргэ опытырбыт, күүһүрбүт, хамсаадьыт буолбут. Бэйэтэ кини футболунан олох күүскэ оонньуур. Хаҥалас улууһун биир хаамыы күүстээх футболиһа буолар. Семен Кычкин нарыга бу. Бу олус үчүгдүк дьэ тэбэн түһэрэн кулбар кыайан этистэ Ачиржап Ачиржапа. Сүрдээх бэттээхэ тэбии буолла. Онно. Ачир Ачиржапов. Ачиржап Ачиржапов дьэ көрөрбүт курдук олох бэккэ хамсанан тэбиинэн кыайан иһитистэ билигин хатылаһаҥҥа көрүөхпүт. Олоҕо бу киһитэ кимэр киирилэрин таба түбэһиннэрэн бэккэ бараҕан бэккэ тэптэ. Дьиннээх олох хапсаҕай тэбиитин көрдөрдө атаҕын наһаа ниэр уурбутун Ачир Ачиржапов тэбэн түһэрэ. Олус кыраһабай да дьиннээх хахылы тэбиини көрдөрдө. Дьэ билигин салхыы барыбыт салхыы Рустам Прокопьев Саха спецмонтаж 95 хамаандатыттан уонна кини утары Евгений Габышев Япошка хамаандата. Евгений Габышевыттан бу көрбүт курдук олох киирин сразу онно этинэн хаанынан күстээҕэ көстөр нар бу кидди кираат бээтэ кэтэһэн манаһа барбакка бастакынан түһэтилээн саҕалаата бу онно хантан ылан атаха киирдэ оннуттан бу халкы посадкайын албаһа оҥорон кулбар кэнсистэ Евгений Габышев Япошка Дахаддаҕай буол Влас Далаҕатта кырдьык 15 күнүнэн кыйды Сразу олох бэккэ бэйэтэ ыган киирэн баран олох күүһүнэн оскуораһынан киирэн көрөрбүт курдук олох бэккэ дьэ олох үрдээх кыраһыабай кыайыыны иһитистэ уонна уол эмиэ публиканы үөрдэр бэйэтэ эмоциональный баайдык үчүгэй үөрэр-көтөр оттон уонна самое главное где-то хамсанара хайдаай бу бу олох үчүгдүк киирэн посадканы баһан оҥорон кыайан Евгений Габышев олох үрдээх кыраһыабай кыайыы буолла диэххэ наада онно Дьэрэ билигин иһинитиэр эмиэ киси буолар буолла Дмитрий Ушницкай тэтим спортивнай маҕаһыыны спортивный таҥас маҕаһыына уонна Владислав Левчиков Юдейс Games бу меттон рекламанан дьарыгырар тэрилтэ буолар. Билигин көрүөхпүт хайда буоларын Дмитрий Ушницкай уонна Владислав Левчиков урут хаса да киирсибиттэрэ буолуо оннуттан куруук Дмитрий Ушницкай элбэхтик буолуохтаах. Кен Алтон кигилэ Саха Республикатын күүстээх хапсаадьыттара буолаллар. Онно хамсаналлара, имсэнэллэрэ, дьиннээх хапсаадьыттар буолаллар. Көҥүл тустунан улаханнык эрчиллибэтэх уолаттар. Владислав киһитин ган киирэн барда бу атаха кииттили хатыыр. Онуттан наар кини движениены наар бастакы хамсаныылары, бастакы түһүүлэри кини көрдүү сылдьар. Мөмө атахха киирдэ. Олох сүдүк атахха киирэн тып гыннаран ылан салгыы тусааччысын сулларан полуфиналга таҕыста. Владислав Левчиков Кэбээйим кучута. Бэйэтэ UDS Games хамаандатыттан дьэ ол бэттээхэй кыайан этистэ. Атахха тэбэн көрдө уонна дьотто иккитэ үчүгэй түргэнник киирэн иккис попыткатынан дьэ кыайан иһитистэ. Бу олох үчүгдүк ылла. Онтон салгыы сулларан Дмитрий Ушницкий курдук күүстээх хапсаадьыты көрө туоратта. Олох атахха кииритеттон бу Владислав кene кэбээйилэр стиллеринэн киирэр мукучулар стиллеринэн тутуспаккар сылдьан ыраахтан ыстынан олох үчүгдүк кылбардык киирэн кыайын эрлээтик этистэ. Дьэрэ билигин полуфинальный хапсыһыы Евгений Габышев Япошка, Ачир Ачиржапов Байдан плюс киирдилэр уолаттар биир кыайбыттара дьэ финалга таххан бастакы миэстэһин бэһин тыһыынча уонна чемпионскай пояс иһин киирсиэҕэ кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Евгений Габышев бу көрөбүт курдук наарыга сылдьар. Кини тобу икки таха кииртили сатыыр. Эмиэтин тустуутун көрдүү сылдьар. Онтон Ячира Чижапов андахара иккис нүмерин үллээн киһитин лоп баачча көрө истэ сылдьар. Евгений эмиэ киирэн тэчэ күүһүнэн хам тутан көрөр, олорун тохтоон оһох. Төтө көрөрбүт курдук эмиэ Евгений наар Ыгаатыыр. Бастакы нүөмэрин үлэһит дьарыта кини. Онно мөккүөр хоох. Онтон Евгений Габышев бу олох сүдүк сахалыы түргэн оҥорон кулбар кыһыгыста Евгений Габышев. Бутан элбэх киһи бу Евгений Габышевы Данин астынна саха Макгрегор эбит дииллэр. Онтон кырдьык уол манна элбэх таптал ааты бээтигэр сурунна. Шоу Евгений да дииллэр, Макгрегор да дииллэр, тарааһынайдаан аттыллар. Онтон мэһнэ бар кырдьык кини публиканы сэргэхситтэ бу кыраттыыбыт биир хаама чаҕылхай хапсаадьытын үрдүк аатын сүктэйин этиэхпитин баҕарабыт. Атахха киирэн кылбардык сулларан Евгений Габышев финалга тохтоон боппуруоһуох утарсааччыларын барыларын эрдэ сууллартаан таҕыста. Эрэ билигин то финалга утарсааччыта ким буоларын билиэхпит. Онно финальный хапсайга таққар иһин быраап киисигэ ыҥырыллаллар Игнатий Андросов Асик спортивнай таҥас маҕаһыына уонна кини утары Владислав Левчиков UDS Games хамаандатыттан киирдилэр. Игнатий Андросов наарыга сылдьар. Игнатий Волк Андросов диэн билэллэр. Биһиги уолбутун соҕуруу Интэн ММА көрүҥҥэ Россия күүстээх байыһайын өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбит. Элбэх квартираларга кыайан хотон дьабы Игнатий Андросов Саха Республикатын аатын үчүгдүк күскэ аттата сылдьар онуттан Владислав Левчиков атахха олус үчүгдүк киирэн салгыы тусааччыны сулларда уонна дьэ финалга таҕыста. Владислав Левчиков мин да сальто оҥоробун, мин да хатыыбын диэн көрдөрөр уол дьэ финалга онутун бары күндү көрөөччүлэр скептиктар утары бараннар икки тон ким даҕаны буолтары бастыр диэн санаабатах буолтаах аҕыйах киһи санаабат буолтаах уота диккен финалга тахсаннар киирсэр буоллар ол курдук Евгений Габышев уонна Владислав Левчиков. Инньэ гынан Игнатий Андросов курдук күүстээх хапсаадьыт көртөһүттэн туората. Бу атахха олус үчүгдүк киирдэ. Уонна лааттаҕына бу атаҕын хостоон салхыы сулларан. Бу өссө киһитэ Игнатий Андросов буолан манныгы кимитигэ суллубата. Онтон билигин сулларан көрүмү курдук Владислав Левчиков кыайыы өрөгөйүн биллэ. Нөрөттө маннык финал пааратын этэр буоллахха дьулус. Төһө интэриэһинэй дьэ утарсыы диэн утарсыыны кэтэспиккиний дьэ бу киисииттэн. Отобутай киисини күүпүппүт Евгений Габышев холобура этинэн хаанынан тоҕута түһэн бээтин бу тоҕута түһүүлэринэн күүс күүһүнэн уоҕунан киирэн киисэри пуллаана кини утарсааччыта Владислав Левчиков утонченнай техникалаах киһи буолар. Кинини барыта олох лоп-баачча сыыс хамсыгын тоһоох барытын бу Евгений Габышев олох атаха киитилээн кини хас кырдык тыыт кып-кырдык дет таарыдааны тыттаҕына сытыы хамсыгын оҥоро сылдьар бу суллубата бу өссө оһох ол туох тоһох биир баалы Евгений Бәтир сурунна көрөн кэбиһин хадда кудук тирэхтээх Владислав Левчиков олох коска хаддар бэдэр курдук уол солоҥдо курдук бу бу һырыга Владислав Левчиков тахха киирэн баалын ылла интэриэһинэй хапсыһа буолар биир бииргэ билиҥҥи туругунан онно Бу онтон финал икки кыайыыга диэриэн хараманы кытта. Бу өссө өссө да атахха киирдэ. Евгений Гавашев эмиэ куоттаран кэбистэ дьэ. Владислав Левчиков хардык курдук дьэ атаҕар, аҥаар атаҕар турарын дьэ кырдьык даҕаны Кэбээйи уола хардык кыахтааҕын иһибэт бэккэйэн көрө олороҕут. Бу Кэбээйи хапсайга оскуолата буолар. Үөһэттэн батты. Бу. Олус кыраһыбадык дьэ подсечка баһы атаҕынан күөйэн утарсааччытын түннэрэн түһэрэн кыайан этистэ. Маннайгы кыайыытын сурунна Владислав Левчиков. Дьэ билигин уолаттар иккистэрин киисэхтэрэ. Иккис киисэлэригэр тутатына киисэллэр. Манныттан хара манныгыттан уолтарга эппиппит. Сынньаныы тохтоону суох диэн судьялар эрэ уларыйаллар, судьялар сылайаллар. Уолаттарбыт да сылайбаккалар алхы киисэллэр. Дара сразу иккис киирсибит саҥаланна. Дьара көрөрбүт курдук Эмиэ бэкка атаха киирдэ. Уонна о Олох домкараттан төбөтүн оройуна Евгений Гавшев сачтын бырахта Оксана Бибиге болла. Ялах сүрдээх бырахсыыны көрдүбүт доҕоттор. Интэриэһинэй киси болдур. Ахсаан биир бииргэ. Маны полтада киси. Надя баһарылаах киисибит саҥаланна. Уотар кен элбэх күүс барат. Бу Евгений Гавашев атаха киирдэ. Олох шүдүк атаха киирбитин Владислав Левчиков. Утарсааччытын түннэр анньын түһэрэн атахталла сылдьан бэртээхэ кэнэтистэ. Оннуттан чемпион дугаарын сүктэ. Владислав Левчиков, UDS Games. Дьэ Влас хайдах көрүтэ Ырытта бу финал барытын этэр диэххэ наада. Бу баччы ыһыылаах-хаһыылаах баччы интэриэһинэй, кыраһыабай бырахсыылаах киирсии буолбута күрэхтэһии маннык дьаахса дьаһаныыбын. Онно дьэ билигин тоххатлаһаны көрөппүт Владислав Левчиковты көбүөрүгэр махтанар. Онт кырдьык бу көбүөр киниэхэ олоҕор бу саха сиригэр биир хаамы улахан кыайыны аҕалла. Онто билигин элбэх киһи Владислав Левчиковы бу Лига чемпионов күрэхтэһии кыайыылааҕынан сыаналыыр буолуохтаах. Онтон бу күрэхтэһиинэн кинини элбэх киһи дьэ бу кыайыытын саныыр буолуохтаах. Манан оттон биһиги көртиһибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэр чэгиэн-чэбдик сылдьан наар үчүгэйгэ эрэ тардыһын диэн этиэх баҕарабын. Спордунан дьарыктанын көрсүөххэ дылы. Владислав Левчиков! Көрөкөбүн биһиги 75 километр самый күүстээх қапсаачыппыт. Оннотон кылгас интервьюта ылыаххайыҥ Владиславтан. Дьэ, Владислав, хайдах кэллэ бу кыайыы оннотон туох аналаах билигин тураҕаны бу күрэхтэһии кэнниттэн? Уровенім өссө эбит. Бэйбэр өссө эрэллээх буолуҥ. Дальше өссө үрдүк ситиилэргэ бары уонна бу UDS Game тохторго махтал улахан. Уонна биир дойдулаахтарбар кэбээлэргэ, мукучуларга уруй айхал! Онтон биһиги чемпиоммутун өссө билдэҕэ уонна тобу сыаналаах сертификаттары бэһин тыһыынча биһи бириспин туттардыбыт. Онтон чемпион пояһын Владислав Левчиков ылла емит өссө билдэ. Владиславка 90 тыстаҕынан махтаныаххайын табаарыстар.